Ac yma, arweinydd Plaid Cymru, y darpar Brif Weinidog, am hynny Rhun ap Iorwerth yma nawr. Croeso, llongyfarchiadau i ddechrau. Diolch, Rodri. Mi fydd y cloc ar y cant diwrnod cyntaf. Mae'n debyg yn dechrau'r wythnos hon, ond does na ddim targedau pendant i'ch cynllun chi. Beth all pobl Cymru ddisgwyl fydd wedi newid erbyn canol Awst? Wel, mae yna targedau pendant iawn wrth gwrs, a'r targedau ydy mynd i'r afael a'r holl bethau yma da ni wedi deud y byddwn ni'n ei gwneud mwyn taro'r ddeiar yn galed yn ystod yr cyfnod cychwynnol yma. Mae yna newidiadau fydd yn digwydd yn syth, fydd yn gosod sylfaeni ar gyfer dod â swyddi bob rhan o Gymru. Codi safon yma'n addysg, cynnig gofal plant ag ati. Da ni'n gobeithio sicr gweld gostyngiad mewn rhestr aros ag ati yn syth. Ond mae hon yn rhaglen i draws newid Cymru fydd yn cymryd bob nerth a syniad sydd ganddo ni a da ni'n barod rwan i gychwyn ar y gwaith. A fydd na un cyhoeddiad mawr, rhywbeth i ddal y sylw sy'n deilwng falle o'r fuddugoliaeth hanesyddol yma? Dwi'n meddwl bod sylw Cymru wedi cael ei hoelio yn barod. Mae yna ddeffroad cenedlaethol wedi bod yn sgil yr canlyniad yma. Da ni'n sylweddoli wrth gwrs bod yr canlyniad drwyddo draw yn adlewyrchu gwahaniaeth barn. Ond mae yna gred, dwi'n meddwl, bod agwedd Llywodraeth Cymru yn mynd i fod yn wahanol. Agwedd yn benodol yn y ffordd da ni'n delio fo Llywodraeth y Deyrnas Unedig er enghraifft. A mae hynny'n rhywbeth sydd yn cael ei deimlo'n syth gan bobl, dwi'n meddwl, ar lawr gwlad. Felly, chi ddim yn pwyntio ni at un peth penodol, y maes iechyd, gofal cymdeithasol, a addysg, costau byw? Bob un ohonyn nhw, lle mewn costau byw, da ni'n symud ymlaen yn syth efo'r cynnig gofal plant. Mewn iechyd, mi yda ni'n symud ymlaen yn syth i sefydlu canolfannau llawfeddygol. Mi yda ni'n dechrau yn syth ar y gwaith o godi safon mewn addysg. Felly ydy mae'r gwaith yn dechrau ar unwaith. A dyna pam gwneud y gwaith manwl hwnnw ymlaen llaw o gynllunio be da ni'n neud, pryd, a sut fydd pobl wrth gwrs yn gallu'n dal ni i gyfri yn erbyn yn addewidion ni. Sut sgwrs oedd hi gyda'r ysgrifennydd Cymru, Joe Stevens, y tu fas i'r studio hon y bore yma? Ie, bachu eiliad bach wrth wneud cyfweliadau yma, ac mae perthynas yn bwysig. Dwi wedi gwneud hi'n glir, mor glir a gallai drwy gydol yr ymgyrch yma mod i am fod yn adeiladol yn perthynas Llywodraeth Blaid Cymru efo Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Mae hynny'n gorfod bod yn seiliedig ar berthnasau personol, ond wrth gwrs be mae pobl yn ddisgwyl ac yn mynd i'w gael gyda fi ydy teyrngarwch llwyr i bobl Cymru. Ydy chi wedi'ch calonogi o glywed Joe Stevens yn dweud y bore yma, y bydd Llywodraeth San Steffan yn agored i gefnogi syniadau, cynlluniau fydd yn helpu ac yn bositif i bobl Cymru? Dwi'n meddwl bod hi'n amosib iddyn nhw rwan anwybyddu yn anghenion ni. Dau ddewis y gan llafur rwan, cosbi Cymru rhywsyd am fod wedi pleidleisio fel y gynethon nhw, neu edrych be wnaethon ni o'i le. Mi wnaeth difaterwch llafur ar lefel y Deyrnas Unedig tuag at Cymru gostion y drud iddyn nhw. Mi na i arwain a helpu Brif Weinidog, pwy bynnag fydd hwnnw, i wneud y peth iawn i Gymru. Mae yna far cwestiwn dros y Brif Weinidog yn eich tîp chi? Brif Weinidog y Deyrnas Unedig? Does gen i ddim dylanwad uniongyrchol ar beth sy'n digwydd o fewn y blaid lafur, a dewis y blaid honno rwan ydy ystyried beth ydy arwyddocâd yr etholiad yma i arweinyddiaeth Cystadlu chi disgwyl fod yn trafod dros y misoedd nesaf? Yr oll mae pobl Cymru angen gwybod ydy y byddai yn gweithio'n galed dros dyn nhw efo pwy bynnag fydd Brif Weinidog nesaf y Deyrnas Unedig. Mae hi'n amlwg bod gan y blaid lafur feddwl mawr i wneud rwan. I chi wedi bod ar y ffôn, mi'n gwybod gyda Sinn Féin a'r SNP, ar beth fyddwch chi'n cydweithio? Ydych chi eisiau sy'n cynllwynio i dynnu'r undeb yn ddarnau? Un llythyren yn ormod yn fyna, cynllunio ar sut i weithio efo'n gilydd ydy hyn. Mae'n hirngarwch i bob amser i weithio dros bobl Cymru. Ond os dwi'n gallu cydweithio efo eraill, yng Ngogledd Iwerddon, yn yr Alban, rhannau o Loegr hyd yn oed ar sut y gallwn ni ddylanwadu yn well ar Lywodraeth y Deyrnas Unedig. Mi wna'i bob amser wneud hynny, a mae yna faterion polisi lu lle mae Cymru, Iwerddon a'r Alban yn gallu gweithio efo'n gilydd arnyn nhw. Yn feri gloi, ble fydd y sgwrs ar annibyniaeth ymhen 4 blynedd erbyn diwedd y Senedd yma? Wel, be dwi wedi dweud ydy y mod i eisiau fel rhan creiddiol o be dwi am ei gyflawni mewn Llywodraeth gwneud Cymru yn genedl mwy hyderus. Mae hynny yn golygu ym mhob ffordd o ran ein llewyrch ni, ac o ran ein siwrnau genedlaethol ni. Rhun ap Iorwerth, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.